The 12th of the month of Tammuz marks the release of Rabbi Yosef Yitzchak Schneerson from Soviet imprisonment for his activism on behalf of Soviet Jewry. His actions were the product of his upbringing, and from a young age, he paid a heavy price for his ideals. בשעת ער איז נאך געווען יארן פאר בר מצוה האט ער זיך שוין עוסק געווען אין דעם ענין פון גמילות חסדים, און אין דעם העכסטן אופן פון גמילות חסדים, אין אן אופן וואס ניט חס ושלום מבייש זיין, נאר מען גיט עס אין אן אופן פון א הלוואה פון לייען, מען לייט עס בסבר פנים יפות, פון וואנעט ווייס מען אז ס'איז בסבר פנים יפות אז ער לויפט נאך אט דעם וואס ער ווייס אז ער איז זקוק להלוואה זו, ווי ס'איז דערציילט אין דעם סיפור. דערצו קומט דערנאך נאך ווייטער דערפון ארויס אז דאס איז פארגעבראכט אויכעט און האט מגלה געווען דורך דערויף וואס בוצין בוצין מקטפיה ידיע נאך פאר בר מצוה האט עס אין אים ארויסגעבראכט אט דאס וואס ער האט זיך מתעסק געווען מיט גמילות חסדים מיט א איש פשוט ווי דערציילט אין דעם סיפור האט עס ביי אים אויכעט ארויסגעבראכט בגלוי מסירת נפש פאר דעם אידן ווי דערציילט אין סיפור. אז ער האט זיך איינגעשטעלט פאר אים, און האט זיך איינגעשטעלט כנגד איינער וואס איז געקומען פון דער משטרה, פון א פאליצייסקי, וואס דאס ווערט דא אנגערופן פון א פאליסמען, וואס יעדער וואס איז געווען אין רוסלאנד, און יענער וואס ווייסט ווי ס'האט אויסגעזען אין רוסלאנד אין יענע צייטן, ווייסט מען דעם אימה ופחד וואס א פאליצייסקי האט אנגעווארפן אז בשעת ער פלעגט גיין פון איין זייט גאס און איז געגאנגען א איד פלעגט ער גלייך דער איד אריבער גיין אויף די צווייטע זייט גאס כאטש ער איז געווען אינגאנצן כדבעי, אבער מיט א פאליסמאן מיט א פאליצייסקי האט מען געהאלטן איז גלייכער האלטן זיך פון דערווייטן. און אף על פי כן איז א קינד יארן פאר בר מצוה, זעענדיג אז מ'טשעפעט א צווייטן אידן, שטעלט ער זיך איין בסכנה, און ניט נאר בדיבור נאר אויכעט במעשה אויף אפשטופן און שלאגן אט דעם פאליסמאן, פאליצייסקי, וואס האט אנגערירט אט דעם אידן. און דערנאך קומט דער המשך הסיפור, אז בשעת מען האט אים פאר דער דער מסירת נפש האט געבראכט אז מען האט אים אריינגעזעצט במאסר, און ווי ער רופט דאס אן אז דאס איז מאסר הראשון, און בשעת מען האט אים אריינגעזעצט אין מאסר, און אין זעלבן חדר וואס איז געווען נישט באלויכטן ווי גלות איז, איז געווען אין א ווינקל אויך א בעל חי וואס האט געקרעכצט און האט מטיל אימה געווען ווארום ער האט נישט געוואוסט וואס דאס איז וואס ס'קרעכצט און טומלט, האט עס ביי אים גלייך גורם געווען ער האט אנגעהויבן חזר'ן משניות בעל פה. דאך נישט געהאט דארט קיין ספר און נאך נישט געווען קיין ליכטיגקייט, האט ער אבער געווען צוגעגרייט דורך דערויף וואס ער האט געקענט משניות בעל פה לפני זה, איז דאס ארויסגעקומען אז ער האט מאיר געווען דעם חשך פון דעם חדר אין דעם מאסר גלות בתוך גלות, דורך דערויף וואס ער האט דארט גע'חזר'ט משניות בעל פה. און ווי דערנאך האט אים געזאגט לאחרי זמן אז ער האט זיך געטראפן מיטן פאטער נאך דערויף ווי מען האט אים משחרר געווען מן המאסר און דער פאטער איז געקומען מנסיעתו האט ער מעצ האט ער געצויגן שימת לבבו אויף דער נקודה אז אין מאסר זענען געווען צוויי וואס ביידע זענען באשאפן געווארן דורך דעם אייבערשטן און ביידע זענען חיים. און דער חילוק איז אבער אז ער האט אויסגענוצט זיין חיות אין תורה היא חיינו ואורך ימינו אין לערנען תורה, ומותר האדם מן הבהמה אין כי אם. לולא זה איז במה איז דער חילוק צווישן איינעם וואס זיצט אין טורמע און א צווייטן וואס זיצט אין טורמע. וואס אין דרוף האט מען גלייך די הדגשה און דאס אויכעט א ביאור כאמור וואס מ'האט עס געהייסן מפרסם זיין דעם גאנצן סיפור אז בשעת מ'דערזעט א אידיש קינד כאמור און מ'באטראכט זיך אז ס'איז נאך דא א ריבוי זמן אויף אים ערציען און צוגרייטן אים צו דער צייט ווען ער וועט ווערן א בר מצוה אדער א בת מצוה, קומט צו גיין דער סיפור און אונטערשטרייכט און אונטערשטרייכט מיט א מעשה רב, ס'איז דאך א כלל אין הלכה אז אין למדין הלכה, ווי די גמרא זאגט אין בבא בתרא, ניט מתוך אגדה, ניט מתוך שקלא וטריא, ניט משנה, אפילו ניט מתוך הלכה, סיידן דאס קומט אראפ אין א מעשה. וואס דא האט מען די מעשה רב, אז בשעת ער איז געווען אלט 11 יאר, האט מען אים שוין מחנך געווען כמה שנים לפני זה, אין אזא מין אופן אז צו 11 יאר האט ער שוין געקענט צוויי סדרים משניות אויף אויסווייניג, און דערנאך געהאט וואס צו חזר'ן אויף אויסווייניג, שוין געהאט צוזאמענגעקליבן געלט, און אויף אזוי צוזאמענגעקליבן די געלט. ווי ער דערציילט בסיפורו, אזוי ווי דער רמב"ם מורה הנבוכים שרייבט אין זיין פירוש המשניות, אז בשעת חנוך לנער מיט קינדער דארף מען אנהייבן מיט א ענין של ממון, האט מען אים געגעבן געלט פאר חזר'ן משניות בעל פה. האט ער די געלט ניט אויסגעגעבן אויף אנדערע עניינים, ער האט עס געקליבן און געמאכט א קרן גמילת חסדים, און פון דעם קרן האט ער געליען אט די גמילת חסדים, וואס לאחרי זמן נאך דערויף ווי ער האט אנגעקליבן אז הון רב אין רוסלאנד אין יענע צייטן, בפרט נאך אין א קליינע שטעטל, האבן דרייסיג רובל, וואס דאס איז געווען דער סכום וואס ער האט געהאט אין קרן גמילת חסדים, איז דאס געווען א הון רב אפילו ביי א גדול, על אחת כמה וכמה ביי א קינד, האט מען האט עס געמוזט נעמען זמן ביז וואנעט ער האט עס אנגעקליבן, און מען האט אים מחנך געווען דעם זמן לפני זה, אויף וואס ער זאל אויסנוצן די צייט, אויף חז די פרייע צייט פון חדר, אויף חזר'ן משניות בעל פה, אויף וואס איז צוגעגרייט אים אין אזא מין אופן, אז ברצון עצמו האט ער פארשטאנען און אזוי געטון, אויף וואס דארף מען טון מיט געלט וואס מען באקומט פאר חזר'ן משניות בעל פה, דארף מען מאכן דערפון א קרן גמילת חסדים.